Nigi-nigi tau mega cawana, siapa orang yang banyak tertawanya? Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yumitul qalbah. Mate. Dalam kesempatan ini kita akan lihat nasihat Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab. Siapa itu Sayyidina Umar bin Khattab? Adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga termasuk khalifah. Jadi pernah jadi khalifah atau pemimpin. Pernah jadi pemimpin. Apa kata Sayyidina Umar bin Khattab? "Man kathura dhahikuhu qallat haibatuhu." Siapa yang banyak tertawa, qallat haibatuhu, maka akan sedikit wibawanya. Jadi nigi-nigi tau mega cawana, nonno iyatu derajatna. Taiteni gare. Akko engka tau lalo ko tattanae, Pak Bu. Akko engka tau lalo ko tattanae, muni maga cantikna tappana, akko ciddi-ciddi cawasi degaga, marigaga cawasi. Ih. Sining lalo sining nacawai. Tentu makkada kitu. Jangan-jangan je kapa iye. Makanya kata Sayyidina Umar bin Khattab, siapa yang banyak tertawa, nigi-nigi tau mega cawana, maka wibawanya akan berkurang. Bukan berarti kita dilarang tertawa. Nasaba nigi-nigi tau de sisega cawana, makalele tu tu. Anu lucu na matu. Engka mopi mattamusu. Malasa to ye. Cawa manengngi tauwe, degaga, ini degaga cawa-cawana. Makalele to ye. Engka mo tu tau biasa, cawa maneng tauwe, de nacawa alena, niga ero? Niga ero? Biasa tu, Pak Bu, tuda-tudaki atau maddeppu-deppungekki, na tiba-tiba tappa engka sibawatta buang. Kami cawa manekki. Alena tu bawa de namicawa. Tidak termasuk itu. Nasaba idi tu akko mitaki anu makalele, termasuk misalnya ko engka tau buang sibangetta, monripi itulungi, tapi aga jolo nomor siddi, icawa-cawai. Weh. Itu de tono termasuk ya. Tidak termasuk ini. Bahkan ini yang dilarang oleh agama. Harusna iyatu tauwe narekko nakennai abala, nakennai paccoba, itolongi, ibattingi, de naricawa-cawai. Tapi kan kenyataannya begitu. Akko engka aga-aga makalele, nomor siddi itu cawa-cawai jolo. Monripi matu. Issenni tau makkada mapeddi tauwe, de mopa ribantui, tapi cawa-cawai. Nah. Makanya dalam kitab ini disampaikan, ketika orang banyak tertawa, yaregga tallebbi-lebbi iyaro batena micawa, tallebbi-lebbi batena micawa, maka orang itu tidak akan takut. Makurang tu pappakalebbi'na tu tauwe. Makurang pappakalebbi'na. Kemudian, de tu gaga tau-tauna tauwe. Akko engka tabe taparaja dampa pejabat misalnya, ataukah tau segge, orang yang keras, tapi akko sibawaki cawa mani, sibawaki cawa ni, ai bajanna itu de nagaga mitau, degaga mitau, tapi ita gare, ko engka tau mappamula siruntukki, itana tappana, tuli mani meni sedding. Aga senna garang, bahasa Ugina makkada, masegge mani tuli ita tappana masegge. Nah, ataukah masekkang. Ai, de, biasana itu ceki mappaddicawa. Wah, itu licuku meni cuku. Makanya diingatkan, makkada, akko meloki yakkita mata, akko meloki yakkitai. Akko meloki yakkitai, meloki pakalebbi, ajaki naengka talliwe-liwe micawa. Berlebihan. Nasaba agi-agi itu talliwe, apapun yang itu yang berlebihan itu tidak bagus. Jadi makanya termasuk itu dalam persoalan makanan. Makanya itu ada disebut israf. Nah, jadi ko tallebbi-lebbi tau batena manre riaseng israf. Ko pangkaukenna tallebbi-lebbi riaseng gulung. Misalna, apa idi ko manreki palekko, makkunrai paling itu siddi iti mega ladde ni tu yanre. Siddi iti. Tapi ko runtuki makkunrai, nanre tellu iti, aga ipadangi? Buaja pa. Toh? Liwe'-liwe' to manre. Mappi sisaki maka, anu, maga sero. Mala, mappi sisinru palekko yala lah. 10 ni siru elena. Issa makkada, nakunya muaga, natua maga ro de. Nemme, amma ni kapang ro. Iya. Manre palekko tidak dikunyah, tapi ditelan. Wah, luar biasa. Lollo buku-buku. Masekkatongnge. Masekkatongnge. Jangan berlebihan. Agama itu melarang. Apa idi kan akko biasa manreki aga-aga, iyapa ipaja manre akko sittedde iwettangi sibalinroe. Wah. Apalagi narekko matu uleng ramalangnge, weh. Asal pura mappuasa sesso, narapi mangaribi, balas dendam toi. Balas dendam. Sementara itu puasa sebenarnya untuk mengontrol. Untuk kontrol diri. Magi na engka tau, nagau bawangi padanna rupa tau. Karena nacinnai anna tauwe. Karena dia serakah. Puasa ini melatih supaya kita mampu mengontrol diri. Jadi ko engka to mappuasa napannoko-nokoremmu pa, engka to mappuasa paccecceremmu pa, berarti belum berdampak ini. De'pa gaga ro dampakna puasana ri alena. Kendalikan makanan. Nah, jadi akko bukaki, standarnya kan itu Rasulullah mencontohkan satu gelas air, dua butir korma. Nah, tapi akko siladdekki mole ilalengnge, iya, tassiddi na pisang ijo, iyarega dua jalangkote. Aja nakkeda siddimi, siddi pisang ijo, siddi jalangkote, siddi boronggo. Letto iro ceritana. Memang tassiddi tapi kali banyak. Tidak termasuk. Kemudian yang kedua, makalelle tu maja to tu narekko pangkaukengnge tallebbi-lebbi. Termasuk dalam persoalan ibadah itu sebenarnya dilarang agama. Contoh misalnya, akko engka imang di masjid, ko masijitta iye, asal elena imang, biasanya kan itu kalau maghrib kan agak pendek. Ponco-ponco tu nabaca, surah-surah pendek tu nabaca imang biasanya ko mangaribiwi. Tapi masuk isya agak-agak panjang, subuh juga agak-agak panjang, apalagi ko subuh Jumati, baca surah As-Sajadah, baca surah Al-Insan agak panjang. Tapi engka to imang, memang luar biasa. Akko mappasempajangngi, mappassempajang issai, Yasin nala. Weh, liwe-liwe tu massempajang issa surah Yasin nala anu pappamukku. Bae. Tentu itu jamaah de KO maneng. Makanya ibadah itu sebenarnya jangan ukur dari panjangnya, jangan ukur dari lamanya. Jangan diukur dari lamanya. Narekko pale nameloki palampe-lamperi bateta makkusiang, kalau mau agak panjang, itu sebaiknya sholat sendiri. Ya, aja narekko idi imang. Kan sisala maneng itu, apalagi tomatoatta makkukkungnge, orang-orang kita sekarang, iyaro uttuna, de napada biasa. Mammulani kasi'na loda-loda. Tete ni gare'na. Bahkan mengkalinga lagi ceramah, siladde'ni tudang narekko de nasanre. Narekko tama masiji, mesti natembak tiangnge. Akko tennia tiang natembak, dindingnge. Magi tapa melo bettoni sanre. Iyaro melo i manu massempajang bere jama Yasin, siladde mah. Marasa-rasa. Makanya imam juga perlu mengerti. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, ini ada hadis Rasulullah mengatakan, "Iyyaka wa kasratat dhahik, fa innahu yumitul qalba wa yazhabu binuri wajhi." Efek lain, nigi-nigi tau mega cawana, siapa orang yang banyak tertawanya? Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Yumitul qalbah." Mate atinna. Bahayanya itu kalau terlalu banyak tawa. Tapi upaseki makkada, de' to naccangi agamata cawa, tapi naccami tallebbi-lebbi. Apalagi kalau sampai itu tertawa, tama pajjagguru. Liwe' tongan itu cawa tawa. Makanya sunnahnya itu ketika tertawa, tutup mulut. Ya. Itu tutup timutta ta cedde. Ketonga to ta cawa, bah. Tama tonga ha pajjagguru. Taliwe'. Hati-hati, mematikan hati. Kenapa itu? Karena orang yang banyak tertawa itu kan senang. Itu kan bahagia. Narekko tuli manyamengngi pappaneddinna tauwe, iyanatu mabiasa takkalufaki. Kenapa? Karena ada bisikan makkeda, "Nikmati itu, nikmati." Akhirnya madodongngi pakkasianna magi, de'gaga parengngerangi. Tapi ite gare narekko sussa to lo iya. Ite gare narekko engka masalata, tappa metto tu atitta makkeda, "Assempajang-sempajang sunnaki, assidekka-sedekka gareki, assempajang tahajjuki gare." Hati itu yang bisikkan. Kalau kita susah, "Awe Puang, magiro kasi'na de' nattuju-tuju wassele'na galungnge ye. Awe Puang, magi balu-balu de' naterala e." Maka dengan adanya ucapan seperti ini, inaro mabiasa, metto atita kedai, perlu karo kapa massidekka-sidekka. Perlu to karo kapa majjuma berkah, perlu to karo kapa massempajang duha, perlu to karo kapa bacai surah Al-Waqiah, perlu to karo kapa baca surah Al-Mulk, perlu to kapa baca surah Yasin. Muncul ini kalau kita menghadapi musibah. Tapi kalau hati terus merasa senang, tuli manyamengngi pappaneddingnge, iyanaro mabiasa idi takkalufaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Takkalufaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena kita menikmati itu. Inilah salah satu jurus yang dimiliki oleh syaitan untuk menggoda manusia supaya jauh dari Allah. Makanya anre gurutta itu, akko de' nangka namalasa lalenna tassiulengnge, biasa manennengngi masessa pappaneddinna. Kenapa? Makkedai, "Nullero kapang nallufaika Puang Allah Ta'ala. Nallufaika je kapang Puang Allah Ta'ala, mai nangka de' nangka nalekka lasa." Makanya kalau kita sakit itu, harus juga bersyukur. Nasaba naengeratta mitu Puang Allah Ta'ala, nawerekki lasa. Titene gere, akko engka to malasa. Aga najama? Maddareke. Awi, peddipa Puang. Wih. Peddipa Puang. Peddipa. Kan maringerake. Nadareke-darekena to malasai, Pak Bu. Masero tanre angke'na dibanding kasikkiritta tu. Kenapa bisa? Kenapa bisa? Nasaba ko massikkiriki, teni gere. Massikkiriki, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Nekero parengngerangnge, yengngerang linoe. Massikkiriki yaseng ale, yengngerang balu-balu e. Massikkiriki yaseng ale, mega toha yengngerang. Timui bawang mette makkeda subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, nakia atie de nalettu. Tapi narekko to malasa maddareke makkeda, "Awe, Puang, peddina, Puang." Lettu tongeng tu ku atinna itu. Lettu tongeng. Nengngerang tongeng tu Puang Allah Taala itu tauwe. Jamaah dirahmati Allah, ampai tu ko nawerekki Puang Allah Taala iya tu lasa, kan mega gunana itu lasa e. Yang pertama, Allah itu mau menggiring kita supaya dekat kepadanya. Melo mi tu napaddeppe Puang Allah Taala supaya engkaki maringerrang ri alena. Nasaba idi iya tu rupa tauwe, iyapa tu namabiasa taggilikki narekko tattumpu indo kajeta. Akko de natattumpu indo kajena, lari matteru-teru. Tapi sisenna tattumpu indo kajena, tasseleng, ih, peddi ba, maringerrang ri Puang Allah Taala. Kemudian yang kedua, nawerekki Puang Allah Taala lasa pappenyameng metto iya tu. Contoh werekki, Bu. Pappenyameng nawerekki lasa bolokeng. Nah, bolokeng. Itu bolo e, Bu, duang rupa tu. Nah, iyaro bolo e duang rupa. Engka bolo macinnong, seperti malawi, malawi-lawi, Toh? Kemudian engka bolo pada lebba cindoloe. Toh? Ka dua rupa. Tapi insya Allah, taisseng tu pasilengengi. Kega cindolo, kega bolo. Kega makanja. Iya, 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 iya. Ternyata iyatu, akko engka tau de nengka nababolo ke lalenna siulengnge, ai, mega, de nengka namessu lasana itu. Kenapa? Akko bolokeki, makanya ketika kita bersin, nah, makanya kalau kita bersin, Pak Bu, acingka. Akero makkunrai ko bersin na tahan-tahan. Na tahan tu makkunrai bersin. Saya belum pernah menemukan perempuan ketika bersin lepas. De na pada urane ko barassiki lega. Apa makkunrai na tahan? Tahan. Itahang, apalagi ko cewek. Ai. De la ada. Ternyata itu ketika kita bersin, ketika kita bersin, itu ada virus yang dikeluarkan dari dalam tubuh. Makanya sunnahnya itu kita baca apa? Alhamdulillah. Narekko tau marengkali agi baca, yarhamukallah. Kemudian orang yang bersin lagi, apa lagi dibaca? Yahdikumullah. Kemudian apa lagi yang dibaca oleh orang yang mendengar? Ya sudahlah. Ya sudahlah. Jadi iyatu ko baressingki, hasilnya itu bolo cinnong itu langsung dikeluarkan. Langsung dikeluarkan virus itu dalam tubuh. Puang Allah Ta'ala iyaro pessui. Tapi kalau ingus kita, yarega bolotta iyatu maccindoloi, itu sebenarnya sudah dari dalam ditarik keluar. Virusnya itu ditarik keluar. Nah, jadi bersyukurlah kita kalau dalam satu bulan ini kita ada bersin. Karena Allah itu membersihkan bakteri-bakteri yang mau menyerang tubuh kita. Luar biasa. Lasa lagi nawerekki Puang Allah Ta'ala, na maka ega gunana. Ampe tu, Pak Bu, narekko massempajakki, apalagi ko massempajang sunna tasebbehki, nasujukki, salat tasbih ka malampe ko sujukki. Mabiasa sedding samanna melo reppa inge'e. Nah, nikmati itu. Nikmati. Pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ye. Nah, kemudian yang ketiga, iyaro Puang Allah Ta'ala nawerekki lasa sebagai pallello dosa. Nah, jadi itu lasa nawerekki Puang Allah Ta'ala menggugurkan dosa kita. Setiap kali ada jeritan, dareke-darekena iyatu tau malasata dalam saat itu juga dosa-dosanya itu berguguran.